Konbaritum, asapso itum ahem ta chuti un-edetlo, amat arni adung tame asapso chingthangdet nangpi choi ke di. Lasi ahok lo muhet ta itum akorte ta pulo, hem kangsam pen nangbardet, nangli kesung keboi alam kethai thapo. Alam ke lapulo, Karbi atum alamthe ke jail aphan ke hem kangsam pusita dak ingsamse. Thangkokpi dak ta. Oh. Amen si hem kangsam dolo ingsamse dak ta. Lasi non atum, jasemet pini dak nangkachetongdun ilitum APHLC PDP amei along dunmeipu pen kachenglok, dunmeiphi pen kachenglok, klembangphu klembangphi lapen LAC a-committee along ameiphu chunbang pen songjapo songjapi lapen anparta le a-constituency tin 26 along ameiphu chunbang pen kachenglok songjapo songjapi lapen anpar sitame kaprek kaprek hamphang asong pen tame nangchetongdun do ameiphu chunbang songjapo songjapi atum lapen anpar tame rat det neliphan nangkachinghon nangkachinsodun amek ri phum nangchepapudun. Kadokave do-an aphan aphrangsi nangtumphan lamjai aphan neli ahin pen man nangchipisi kardom pajirlo, kardom. Lasi don arni atum neli lamjai aphan pini athi alam neliphan ke aphrang abangke kechengsi abangke ning aklong pen nangtumphan nangtum akengdi neli nangtumphan kachoro nangkachordongsi pajirlo. Athema hala neliphan nangkenep arni, neliphan nangkenep arni ke neli ke asapso ta neli mek ri bube, neli pherere. Kachesong along ke lahai ke popon mopo, ingsu arhang ke dopo puke neli ke chini pamelo. Lasi neli pherere. Neli mek ri kibu alam arjan a-video klanglo. Komatne matha tahai, lake kaphere polo matha tahai, sita kali don atum lake. Neli ha court along neliphan nangkondetlo, court along pen neli nangkepar ahut dak ajahak animarli atum, an kejor atum, lapen dak song along klem rapet atum, alanglitum nangchinghon nangchijinsodun pen hadak adim bangsi gari nangkekhangdun. Neliphan nangchinghondun. A-Bolero ke padamrang, padamranglo police atum agari ke. Sita hadak animarli atum apran aphan chimathathedet si alanglitum hadak aphan arjapsi. Halaso nangchinghon apotsi neli mek ri kibu. Kaphere apot kali neli. Neli hadak arlo kedo te sitame laso alam neli rat aphan ko-an kachiphan kangtung. Nanglitum nangkachinghon ajoine si neli mek ri kibu pu abangke. Chethan ingtungpik. Pini nangtum aphan chethan longlo, neli ning ingsamjinlo neli. Lahelo, lapen non atum, neli pini dak platform neli ningje ingtung. Platform alam. Ethe abangke neli ning arongpik. Ethe lo lapen pini abangke neli ning ke-oi alam ta do. Neli ning ke-oi alam abang ta, neli ning arlo chipi abang, ber abang chokche, la abangke neli chethan de si me. Pini lo, lapen platform abangke non ephrang kopisi keklemji ma. Amuhet ta neli pherangke atum aphan ta jailo tema. Sitame non rat pen kachingki angdeng along neli ha phatek arlo pen dak nangbardet pen neli kopisi kematha ma, kopisi keklem kangtung ma pu abangke nanglitum pen neli chethan chimum tung. Lasi kechengsi nening karong alam abang lahelo. Bang kipupu. Oh. Oh, asal ko ko satu satu na, oh, ate, oh. Oh, chingki jojo na, chingcheng na, chingki jojo na, oh. Hang ma thanang ne, oh. Lasi, oh, kechengsi alam abang neli ning karong alam. Bang sarpo alamthe do. Keklem kedam chepaduk phun lote mo athe kecho ta ning arong hedi. Akejoi longlo ahormu kecho ke di, akejoi pen kelong tangka ke ki-ik ta angden si thek un-e kali ma kalang. Si, lasi neli ke non kachesong along ta jail kejang along ke neli kopai lo pusi neli ke mathalo. Ba ajoine keklem kedam kachepaduk long. Halaso ajoine pen nanglitum along pen tame man pen kelong ke lake neli kopai lo. Neli nang mati than tung. Pirthe along ke neli hem neli rit rak rai pu neli ning oi-e. Neli hem gari motor rai pu neli asap neli ning oi-e neke. Pi apotlo ning oi-e ke athema neli akemang si kali lake. Neli akemang ke lahelo don atum. Neli akemang ke lahelo mo arnisi. Lapen non neli rengtik sitame neli Karbi Anglong atok anu konat nangkedam neli. Teron hem damnon, Tokbi hem damnon, mane Sangma hem damnon, konat ma neli kedam adim ke neliphan. Halaso ahem along, asulo, asulo, akorte lo pu neliphan achekam pen, aning samjin pen lang enjoy lapen nang chok. Neliphan kenangji ke neli ke, rat atum, neliphan akachinghon aman helo neli kenangji ke. Neliphan thang nangnelo. Neliphan lahai pirthe iman ilong, lahai gari motor hem hem chabe lahai bang neli asap ta neli ke, neli ning pa-oi. Lasi, kachesong along ke, neli, konane cheterek philna, tovar ebeng phui philna puke, nanglitum aning arlo asap, so tame laso abang ke, ning kipi ke labang ke asap ta chibirilo, neli atum aphan chiningrilo. Lahelo. Lasi, hate kejang long lake neli, rat det apharman lo, havar hapar apharman, longri longpat apharman, lapen anpar tame, mo arnisi ke neli ta hem chubuchi, nepiso neso apharman, nekorte muti apharman, nedon nerap apharman, jirpo jirpi apharman, lo kacharli, abang kubang pitong apharman, ha business atum pen, atum abang kubang pi apharman, labangso kachesong along abang ke, neli kopai lo, lahelo ethe alam ke, neli ning karong alam ke, lahelo don abang ke do. Lapen, isi, neli ning ke-oi alam abang chethan ingtung. Pirthe along ke bang hako ahut ta isi alam kachethan do. Ron kachedan pusitame amek kejang pi chedan amri ta. Ron chedan pute anung pen chedan ri. Chepatheng lo si chedan ri. Anung pen ron kachedan dam atum, amek kejang ahut ron kachedan dam atum ke lake kaphere atum. Kaphere atum ajakong kave atum. Laso alam abang ke, nangtum ning chini keve. Lasi, neli phatek kedo esek sitame neliphan. Phatek kedo esek, jail kedo esek sitame neliphan, neli nong nangkejo atum dopik. Neli nong nangkejo abang kopilo. Neliphan ke kacheplang thap. Alang neliphan ani kehang si kachepajang thap. Pu lahai neliphan nong kejo atum ta dolo. Lapen anpar sitame BJP dunjui puta kapachethang atum dolo. Komat mana muni lone. Lahai ke tomon along adam lo. Sitame neli puji pu abang ke jail kedo esek ke, jail kedo amonit ke, amek kachecharche anu kangthok lapen karjulongle amonit. Athema haladak ke arlo si dokoklo, thangta chethang ke thilo kedi. Arlo dokok abang ke. Lasi ron chedan ni putangte non ni dam dam dun ke. Komat neli nong dui pen non doloi. Komat ne pachethang thari pachethang noi. Oh, non ke noi, athema neli dam dam dun ke. Neli bang ri klem ri. Non neli dam dam dun non neli chethang dunpo. Alanglitum kapachethang ta alam si ahok ma, neli kachethang alam si ahok ma. Ta neli nung ba neli phanang thengpi, neli thengno bang neli puji ko bang ke. Lahelo, laso ning ke-oi bang neli dochot. Neli hadak arlo kedo esek abang lason ke jok aklem nangne. Komat ne sungder ahut, laphan rat dun thekthe putangte pasung ta pasung ri kali ma kana. Oh. Komat ne akeng kekok jok putangte nangli ardak dun thekthe pute tu ta tu ri noi. Langding ta damding noi. Di, lahelo, tapi haladak neli kedo esek, lapuson neliphan, neli nong nangkejo lahai. Komat ne tomon along kapajap halaso abang ke neli ning dukpik thongjang neli. Lason neli mang heman neli lason mang ji pu abang ke. To labang ke sitame, Mahatma Gandhi ta isi ningje alam do. Nangli hotur abang, ar-e kecheng batai si nang ardet pha lote, arbi ta si pidun jutha pusi. Ar-e nang ardet pha lote, arbi ta si pidun noi pusi. Lasi hala neli bang ave pi neliphan, neli kecheng nang ardet atum aphan. Neli kecheng ar-e si nang ardet lo pidi, pini ke neli kecheng arbi si pidun thulo. Nang ardet noi, neli nong jot noi. Sitame mo arnisi aning che-oi latum. Mo arnisi aning che-oi. Mo kemang ketu nangdeng lelo ta aning che-oi lahai tu. Ningkan throk throksi kachesong. Bang jok along ta chejordunde pin pen arjap thip anta neliphan ning thedorde lang bang. Kopilo neli aning kethe abang, kopilo neli klem nanglang ke? Kopilo neli klem nanglang ke? Neliphan ning kethe anta, neliphan ning kethe lang bang. Neli Karbi Anglong atum alam abang ke. Lasi hala alanglitum aphan tame neli pulo, neli kecheng arni ta nang-artem noi. Tame mo arnisi alanglitum aning chi-oi neli labang ke neli daksi, neli tekang lo. Lalo, lapen non kethom alam abang ke lake pedam nang, alanglitum aphan ke neli diya detlo. Neliphan nang-artem pen tame neli diya detlo, thang neli pulo. Lasi non kethom alam abang ke non ephrang kopilo klempo ke. Don atum, rap atum, mo heta neli pherangke pen kachingki ahut ta neli ephe ningjelo. Neli hem ke kedam nangji atovar ke lapulo, iphan lam, neli hem atovar ke lapusi dam nangji pulo. Amat neli pu dambom dambomlo, amat halapu pen tomon nangkeput abang ahiring tanglo ma neli chiru jui te hem lelelo kedi. Lelelo kedi. Ma lelang ma pu chiru jui te ho. Lelelo. Lasi ehem kedam atovar, itum kemang atovar along ke jonghe tomon nangput thomkep, ichu le doipla doipla ta dambom nangpo itum ke. Kali ma kali. Oh. Esoi isi le put tin tin seta dambom nangpo. Athe kemang kemang ke lele nangji. Itum pusui ni pusui ni lote kemang ke kunche lo don atum ke. Neli Karbi Anglong aphunkimo ta puritung. Karbi Anglong arat atum akesung bipoti jokjedetlo. Kejokje athe ke don mari atum mo hem neli kethan alam kedo. Kemangji ke hemprek, ahemprek kedo ke lapu. Dambom, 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 hemprek, hemprek ko tovar epeng an abang ke, o un-elo kopo itum, sorkar pen nangton chetongpo itum tonpok titi. Komat nephan kasorsa pu alam kalilo, ahok alam ke hut dak. Ahok alam ke hut dak seta, koi nangkok pu lagi. Ahok alam di nangkok ke. Lasi, non jong itum khei isung pen chepajokji pulotangte, tovar epeng sangkok, tovar epeng pen nani sui jok abang ke lake cheplak pelo. Itum ke kedam ke kedam. Lahelo itum ke kedam nangji abang ke. Lasi, hala neli jen kedo efek ka komat nangthan tekang neliphan. Hala nangthan abang pilok, bike kachethan along sina ya, kapangparta. Bike kachethan along ke, kevek abang ta mesen nangji, kachethan abang ta mesen nangji pu neli, itum aja than nang. Kevek abang le, chok pachok pen hak pen nani sui chokpo, accident detji. Lapen kachethan abang ta kevek mesen kita, kachethan abang ta keke kangkang pen kevek abang ta keke kilo lagi sui chokpo. Lasi alam kaparo dam abang ke, kejapon atum ta mesen nangji, lapen kachethan atum ta mesen nangji. Lapen non, ako neli isi atomo nangtum aphan itum tomo, asap nangtum aphan itum hai ini, ini tomo chethanpo. Inut ariso, inut ariso lang, alangli hekser abang aphan arjulo. Pirthe along kemang aphan kapachunji pu atovar ekdom nangthan. Atovar koson nangthan ke. Koson kasi kemang aphan nangthan. Amat hala hekser abang ke thangta pudunde, nangli penap langroi akung nangchetong thap abang ke. Penap chetong nangpo. Amatsi kaprek along abang ke langroi akung chetonglo. Chetonglo amatsi tongte langroi hat nangpulo. Hala ariso aphan abang ke athak si dambomlo. Pu hat bom dambom, hat bom dambom ma, achethok ate nang kerok. Kosonlo dambom nanglang ma ho pulo. Amatsi dam nanglang pulo. Amat pu dam chelo dam leroklo. Amat ingdoi cho ma dam emong kraklo. Amat berhetlo. Penang apor berhetlo, anke hala si pu dokdoklo mati di ho, amat santu joklo, amat anke punang chot porlo, aji tipi bang. Amatsi ha pura pon detlo. Pura pon detlo amatsi arjulo. Amo nangli langjang chok ahut, kopilo nangli kali nai ke. Tomon. Tomon ke ha sopor ke neli ke nangpikti. La apet ke un-elo chokchelo pu amatsi kemang lagi di. Lahelo tovarlo. Itum ta hemprek ke nangpikti pu labang ke. Oh. Kali ke asa chelang kami lang lo pu dove rai di la tomon kari he. Oh, tomon ko-an si kar-i ma, halaso ateng itum la-an asi ar-i nangpo hemprek papen si itum kemang ta. La-an jongsi ar-ilo pulotangte itum ke cheterek helo. Seta ning hangkrang pulotangte labang ke cheplangple. Ning hangkrang lote lake kithir then joklo, putak krepo, putak krepo. Lasi kemang abang ke itang ding kolam. Lapen kachesong ta langli. Kachesong ta langne, neli ilitum ipi epo aphan si neli bang bardampo. Ilitum ehem, epai atum sitame, aningkan, ningkan, ningkan ke pe damji, ningkan ingkoi damji ta kaike ta han, han, han atum pi jadi. Tum ma tumte. Oh, taiji ta haran itum lo. Setame latum abatai kita mathai. Pini ke ne hem anak itum se ni ho. Takai kita mathai. Ante latum ani bang ta han itum lo, tre lo umat tum delo pini ke pini ke ningje tu. Ningje je. Lasi kai kita kachesong, kai kita kachesong pini bol bol ta chok selo. Halai itum epai along si chan dun ako la lake itum ta kachesong ta jong hile chesong kuat pistai mai itum ta ke ingtong lo nek selek ani itum ke. Neli lahelo itum aku abangke. Lapen keklem kedam abangke ining achitin pen kali. Hem pen kedam ta unji ma unji ma laho bang kali tadi. Kachesong ke unji ma unji ma ho bere kedam ke bang kali. Un vekji ku besi bang ni. Lasi bang sar sar atum, sar sar atum, hektar atum pangbar lo, ining achitin pen, kaphere pen, unji ma unji ma pu kamatha pen kachesong kebar ke lake, hala sai chila brake tum het pen buka sok kene kate gitu. Chakchi lo kene ke? Oh, sai chila brake tum het pen jong hene dor ka tamu lo lake. Lake ining arlo kachekhang kebok lake. Lasi ining arlo ke unji ma unji ma pu kachekhang rem abangke itum abangke la abangke chipi nanglo. Lahelo neli kadokave rat aphan kachuniri kangtung abangke. Lapen nangtum aphan don atum rat atum hadak neli pateng along kedo isi sitame nangtum ha angtan angtan konane heloving heloving pen nangtum methang methang athi ada chipai gari motor reserve tidak neliphan nangkelang aphan nangtum asu asu lo ko den ki nangtum matha pen nangkelang apot nangtum hadak suri suri kachuro kado kachiro. Lapen ong tum tum ke hem sai kachingkhan lo sok kalo ke polo kachingkhan lo hidi kachingkhan lo laso join pen kedang pen tum pen ning oi asap ta oi. Alanglitum aning arlo pen neliphan arnam arni along nelitum aphan hirjume nangkehang pidun nangmathadun. Birta nang-enlo ajak nangthalo phone na dengoi lo ho. Jok lang jok ma jok lang ma phone nangkarju atum ke ong ong phone na dengoi lo phone na nangthan tang dolo. Ha ajak pen sitame alanglitum kedo thekthe ko-an ne neliphan nangchitung nangchari. Laso apot sitame nangtum aphan neli hin sitame suri suri kachoro kardom abangke pachirlo. Lapen laso a-case kachethan along nangtum athi adat nangchirungdun, komatne ke internet pen nangkethapdun, komatne ke arideng pen nangpachirdun. Laso athi pensi dak nelitum song along asong japo atum chepatuksi ha Guwahati High Court along sitame dak Lower Court along sitame alangtum case chedanlo. La case kachethan along kacherap abangphu athi adat nangchepa-ikdun atum, nangchepadukdun atum, lapen hala advocate abangphu abangphi atum an aphan sitame neli hin pen amut pisi nangtum akeng neli hin pen choro pachirlo kardom. Oh. Nangtum kosonlo, chechak lo ye nang bodi. Ma kosonlo? Thang therang, thang therang. Lasi, ante don mani atum, non itum, neli ha ante kedo isi sitame, OBC keklemji ma pu alam, halaso alam ta neli munthilo. Lapen nangtum aphan neli isi birta nangphan itum. Hadak Phateng arlo jangchoklo, puwat sitame Phateng arlo ta monit keme do. Monit keme do atum. Neliphan nangthan ke hadak. Nangli ke jone thang bak le jang jang tam lo nangli. Ha tangka ke jana ha nangli pichok pu neliphan nangthan nangli. Nangli arjap hipu pu neliphan nangthan. Phateng lo. Tangka ke jang jang lo. Oh, nangli arjap hipu, nangliphan rat atum ning nangchethe dopiklo, latum ning nangchethe abang ke papok ning noi. Non pokdet ke ilitum dak Karbi Anglong arat ke anpar ke chor anda ning chethe kelo ilitum ke pungdin pungjan pong pa ke sa therok pian nama telok pan amlong telok ke rek, epang cherai rek. Ote. Lasi, hala dak sitame, bidi sore inesi nangpidun hala dak sitame. Lapen hala dak, neli kedo isi sitame ajahak atum, neliphan lo kitap ta nangpon. Ansote nangli bidi sore kepangchot thunon neliphan kitap ta nangpon neliphan nangpelang. Lasi, Burkimo along ke langdam thailo, mohetan neli pulo ajat ahormu ta ake joy ke chat ta longle. Chainong hita ke longle ke di. Oh, non along ke nangli hala nangli thang kati ke ino chainong hita ke tame nangli namnam nei. Namnam ji. Ante hemprek ke kati joy longpo. Hemprek lake itum kemang kepachoji aphan ke lake anam kivek nangpo lake. Tangka lake. Kache stop. Telangana. Telangana hemprek kelong kosonlo. Telangana hemprek kelong ta penang atum apran dam nanglo. Lapen hala election pen kehai dia atum elected atum ta arpu pen chethan pet chethan petlo. Non itum along abangke election pen kehai atum abangke pilo. Ha bang dharna kedun alongsi dundun pui. MP Horen Sing Bey kehai atum. Kalang, kalang. Nangli ke MP lo ma? Ruling party along MP lo ma, ma opposition lo ke nangke? Hemprek kepiji abang ma? Mate hemprek kehang abang lo nangli ke? Ruling alongsi dolo kente. Nanglitum ke hemprek kepiji dolo kente. Hala amethang amonit atum aphan kachesong thui mate ako thana dotu. Alangli ke ha parliament arlo si chingku charbusi kaningje dun nangpo abang lo kente. Lapen nanglitum kipu, nanglitum a-statement dolang. Small state agenda pu. Mane jer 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 a-state ahemprek kepiji aphan ke BJP atum along ke kachesik tang dolo pusi pu kente. Chonghoi si non an ta pipe reng lo puke, alangli aning chepathisi BJP pen chethan pen nangpo kente. MP pen chethan pen nangpo kente. Ne bhai. Non abangke bang sasar atum kipu pu tovar kachepan po kente. Rat atum nangtondet na, rat atum nangpudet na pusi ha dharna alongsi arjap dun. Dharna kedo ke lake itum rat det dobompo. Alangli amethang arpu cheklem noi. Ha opposition atum alongsi hala aksi dharna do, kopi an pilo lake. Lahelo bai kini ke, lahelo, lapen inut MP, MP ari keng pen memorandum piset si konane ha police ari keng pilok. Constable ari keng, constable ari keng, ari kang dai aphansi memorandum pipura lo pajirlo. Nangli MP kente. Ha angdeng konatsi memorandum kining ma angdeng si kono nangli. Thekthe ma jalan gitu. Itum MP ke lahelo. Lasi, don atum, mo pen alam abangke neli, kiri pola mandetlo. Neli, lam arjan pen neli isi lam aphan neli tang do. Repik latum he, repik. Kai hingno ta kiri. Kiri ke hingno lapuan. Resak jak kulangi. Kopilo keklem ke, neli nangthanpo. Election tebok hetlo pulotangte, hala rat avote nangkedi. Election tebok hetlo pulotangte, katharli dam. Election keklem konatlo. Khan Bosti, Dudu Colony. Ha bang adim si election klem dampo, anke rat atheng kachepaklang aphan jo, itum ke jo khai apharman, bang aphan tharli jok jo. Di election pen tebok het. Anke election jutdetlo. Lapen kevangji election ta helo dinglang pulotangte anparke Rongpangthir, Rongjangphong, Rongtharli pulo pare election klempo. Athema election helo dinglang ke. Lahelo. Aphi kiri sak ja latum ke. Rat aphan lapuson ja amei pi longlo. Non dai itum methang methang. Dak hai pi pu select pen kedo, emethang akhei aphan dak pen tharli jok. Tame mo election tebok thu hetlo pulotangte itum amek nangpinduji aphan. Emek nangpinduji aphan ke kopine memuchot akam nangklem pon aphan ke. Lake don atum thangta kaningje lake. Hala bang isi atomo do. Baba kekheng ajo chainong ejon kok donglo. Amat abap to chedetlo. Amat chosma kiri thon chom abap to yet koson. Abap kekheng to yet. Lason, lason monit aphan amek kepindu abangke la abangke cheplang pilo. Itum abangke lake lason ke kroidun ber nanglo itum. Sima thap me nangpo. Lapen Rongpangthir asor aphan jongsi non council kachari atum ahok ahak kachingso do pulotangte ahem tharli li aphrang ahem kimpi te ke hero dani mana. Mathai tha lo mathai tha. Ahem pipe aphrang kasu harlung rik khokcho lahai klemkle aphrang hala dak konane long bak kipi dam ke kipi dam ke adim long ahem arit kimpi eh asok asang pachurai pa pi dam ke rakhi ison klemkle dani ma. Klemkle ke di. Non abangke reng an an. Osomar atum lo charli bomlang. Hem rit dak ithir klong. Kove jangphong pathelo. Bikrom ta chuvai bomlo. Biri bithung ingchok klong. Laso aphi si osomar atum ta dak lo chang sai selo. Laso aphi si eviction keklem. Kachenek kali ma kalang ante lake. Anparke hala inut alanglitum along dak along inut agent dokoklo. Kasorsa thu abangke APHLC aphan. Neli de, Rongpangpi asor aphan neli kekoi kali de. Laso alam abangke Rongpangpi asor aphan si neli klardak pensi neli ahin pen choningrilo. Hala dak arat aphan neli chinghonduk lapen hadak arat aphan neli kipu kali. Ta komane agent do dak. Inut banghini agent do. APHLC atum abangke pudun abangke tharle ri, emethang arat aphan ke pusi pu. Anke tharle jok aphi abangke tharle ri pu atum aphansi ako akoi. Kopulo de lake. Pasungri pu atum aphansi koi dhulo ke kopulo lake. Manghu sume melo la abangke. Lasi katharle ta bang, kachenek ta bang, akoi kelongdun abangke ahok aphan. Ahok abang. Lake kosonlo, komat aphan bang thengtekang rutulo katjuilo, amat nangli bang kanghon kachingsu, amat ko arda ko chek ma hospital pon komat nangli aphan koilo. Nangli chek lo ko. Yo, so bisar lo. Itu aphan klem abangke. Lasi pini abangke ilitum council aphan karju nangji dolang. Neli nangphan iklang, dak Kopili homosti, neli ke neli methang neli rong lo. Bang Kheroni pusi irkong ta lake, pini pen ara bang Karbi Anglong arat ke Kheroni puke puke tanglo, langpin lake. Bang ajoine, bang arat ajoine si dak ke itum Kheroni pu nangkok lo. Bokajan, Silonijan, pini ajan dak itum dolo. Lahei dak keklem nang dolang, mo chethan pon pon nang. Sitame ladak Phelangpi along PGR, VGR pu alongle do, neli ningje ta ningje piklo, dei, pachini ta pachini piklo. PGR, VGR pu alongle ke la Kopili alangroi. Lapu pen ke damlote Kopili alangroi kap ke aphrang. Halapu pen vanglo pulotangte Kopili alangroi kap tet pen abangke PGR, VGR pu alongle do. PGR, VGR pu alongle ke lake monit monor atum hem rit kachikim adim kali. Monit monor atum sai kachipiki adim kali. PGR, VGR pu abangke ilitum rat der atum kachopangreng, chelong chainong kachopangreng, jon pharo punon, jon suri punon, halabangso chelong chainong kachopan adim. Jon pharo jon suri putangte kachopan adim nangji ke dei, kokhai ale. Anke jon pharo jon suri pute mathatha. E jon achainong jongsi suri ingkoi thomkep putangte jon suri pute ko-an ko. Lahai hui kereng avarsai kipiji aphansi PGR, VGR alongle kipilo. Lahai hui pachopan nang sida katin kipilo. Non abangke maran mareng api kali si ha Bihar pen nang sida abangke pilut bak longke. Dak si non abangke ha atum aphansi sai kapachiki hem rit kachani chani kapachiki. Haladak abangke eviction klemkle. Anta aron ateng ke eviction ke keklem nangji ke mantu ne pensi keklem nangpo. Alut he ke men onglo, kithutu ko parke. Ta chochela. Eviction ke keklem me onglo, non ke kithutu ko pare. Seta pini arni anta eviction ke kelang. Lasi neli pulo ke. Council asor ke, Tuliram Ronghang kachari asorkar ke kachechari kopilo. Monit aphan chenek nangji pulotangte, kechengsi kachechari ke Karbi lapen tribal atum aphan chenek nangji pulotangte. Lapen avarsai pi nangji, latum aphan inghon nangji pulotangte, Mukut Mahanta, Dhekial Phukan, Pawan Kumar Rai, neli pulo ke. Lahelo, lapen rat der atum non Tuliram Ronghang aphan doctor, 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 doctor pu ningje kong. Kopi doctor lo lake? Doctor, Karbi Anglong arlo si kelang doctor atum aphan aman si pino ilitum. Athema alanglitum ajoine si itum ke pini arni ta itum se chelang longbomlo ke dei. La isi lo. Lapen hini abangke itum along dak research keklem pu atum do, kiri katar atum, research keklem atum, PhD scholar atum aphan, alanglitum aphan aman pinoi. Doctor Tuliram Ronghang pu kehang kong ke nahok ta lelelo ke, athema pi apotlo, alangliphan laso doctorate pu degree karva ke pi apotlo. Karbi Anglong arlo ke monsam dolo pu amen pen. Karbi Anglong arlo ke lo kacharli avarsai me-olo pu amen pen. Methang methang arong chelang tha, lo kacharli ahem rakrai kalima. Dei, chetheklong nanglo ke dei. Lapen tuning, dak jone hon aso hardware kulat. Hardware konatlo kedo, Komol Jain, non nang pacharji nang. Komol Jain aphan 4 crore, 4 crore kuti 4 atangka kipi. Kopilo pi ke supply, kopilo supply koi ke? School ahum tin along lo kacharli asomar atum aphan desk bench kangni aphan he. Lapen osomar kapathu aphan kopine football, kopine langchon je, kopine skipping rope, lahai hui kapa-supply aphansi atangka kipi. Nelitum pu arju jai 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 lo. Ahem damthulo, Komol Jain ahem damthulo. Nangli chonghoilo tangka chodet ke. Chonghoilo supply klemdet ke. Nelitum klemlo. Klemlo hadak SMC pu do ke di. Managing committee atum aphansi pilot seta latumsi non ta paklang terek pusi pu. Tame neli dak songjapo klemrap atum jirpo jirpi atum pen humri damsi haladak Hamren homosti arlo. Hala kopi a-PS no te hadak. Asong kali hala school si paklang. Nokterang. Nokterang a-school along damlo. Haladak ke osomar atum ke nang ta tarpaulin kesilin lang. 4 crore sa tarpaulin nama lake. 4 crore sa tarpaulin nama lake. Anke lason school along lason kacheman atum aphansi doctorate degree pu pulote lake. Karbi Anglong along monsam dolo. Chechok chetheng avelo, monit atum ke rengdok rengni si dolo. Atumi tumi dikhalang bodi, pula pu hilik ora song he. Inut thana king abdul, hadak, phateng alo jela alo ke neli dungsi kilo. Hala ke, Karbi ari somar kalima, Karbi amonit kalima. People hili onang koke. Tireng avasa avelo dak. Karbi Anglong arlo. Non ahokpet alam abangke Karbi Anglong arlo ke monit monor atum ahokpet tame klem thekthedetlo. Pini klemji pupo, akesung dukrum pon ane suiphit. Lasi sangti arlong koila kanghupo pu. Inghubompo lake. Kereng avasai jongsi pi thekthe pulotangte mo arnisi nanglitum munthi tha. Karbi Anglong arlo ke di chetong charkan, chetong sisip lapu anji. Ehem benda dakai du chok kota nangklangpo. People lo athema chu muve, chu muve lote monit atum ke chat aklem hai. Nangliphan nangpithi lok sita nangli hem pen chat aklem pon haipo lake. Athema hala api so soreng ke. Lason mande. Lasi lason arni nangkapalele aphan abangke, Karbi Anglong kachari abangke, hala angtan pen kevan atum aphansi kuti 4 crore 4 a-contract pi ingtonnoi. Methang arat aphansi pinoi. Kuti 4 kalilo, lakh 1, lakh 2 a-contract anta emethang arat aphansi pinoi. Voreng avarsai ta emethang arat aphansi pinoi. Longle phelang ta emethang arat aphan pinoi. Kopi aphan lo bang aphan itum dak itum avarsai pinangpo ke emethang arat neke dak itum kevirji dokdok ke. Ha sila inut thekser abang pulo. Lapu ke neli abangke, neli rikong abangke kedakpo, keduk ong. Neli rikong kedakpo, anke neli kajinso dun abangke hala elu pen kepangjar aphan. Halasi neliphan nangjinso nangji ma, nelisi jinso nangpo. Bang ke amethang adet thirklong thirklong dolo. Ilitum kajinso nangji kalilo. Bang athirklong lo. Ahem kangtui sining lekai lekai bang dolo. Ilitum aphansi bangsi nangkajinso dunsi, ilitum aphansi nangkarchak dun nangpo. Ilitum lake chipi dun nangnelo lake. Lasi don atum rap atum, non ephrang, non keklem pon nangji, labangke nanglitum aphan neli choningri ji abang lahelo. Nanglitum aning arlo ame kekar abang di, akar thintang nangji, neli non kapejutpo. Akar thintang nangji. Amo hadak pen neli ningjelo. Isi alam pen neli pangbarsi, neli lamthe tame neli pejutpo. Rat aphan itum non keklempi, Karbi Anglong arat aphansi keklempi. Pulotangte, Karbi Anglong arat det aphansi keklempi pulotangte, an apune thetangji don atum. Thek vera an apune kechedordelo kedi, an apune thetangji. Lasi, an apune aber milur patom hok ke laso an apune melo di. Melo. Lasi itum aning arlo amei akar thetang nangji. Thetang nangji, lapen thengni theng nangji. Ajo le thor sitame, ha adap an tame, amei akar meme lang kali, meme kali, thengni thengpo, meme le nangji. Amei akar thetang nangji, lapen meme le nangji. La-an jongsi itum aning arlo me pakar lo putangte, kachesong abang ke lake chunvek po lake. Lahelo. Lasi rat kachesong pangtang nang ma? Rat kachesong pangtang nang ma? Hemprek longle tik. Hemprek longle tik. Hemprek longle tik. KCMN voter list pen ingthan noi. KCMN voter list pen ingthan noi. Parok amen voter list pen ingthan noi. Parok aphan contract kipi ton noi. Parok aphan contract kipi ton noi. Parok aphan longle patta kipi ton noi. Parok aphan longle patta ingthan noi. Parok aphan longle patta ingthan noi. Hemprek longle tik. Hemprek longle tik. No autonomous state. No autonomous state. No